Nan pasisia malang lai, nagari lai, anak panjang. Alang musim. Tabang ka langik. Di lauik alang nak Onde baralabiang. Tujuah lah musim malam naik. Ujan di lauik. Onde aia lah angasin malam naik. Olai indak katawai. Alah, nagari lai anak panjang. Nan pasisia malang lai, nagari lai anak panjang. Nagari lah sigun dunsanak, kalau nan silangawi. Nagari lah sigun dunsanak. Ah, kalau nan silangawi. Cubolah bapikia, alah duduaklah sorang. Jauah alun tantulah dunsanak. Alah kami lah turuik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, baliaklah baliak jo kami di acara Talam, mau talamak kito hari ini. Kini kito jo Uda Alpirin Asmara, ko di, apo, di Taluak, Taluak, ya. Ah, Taluak. Di kampuang, apo, Uda? Batang Kapeh. Daerah Batang Kapeh. Daerah Kecamatan Batang Kapeh. Nah, kami lansuang ka kediaman beliau di siko, manjanguak beliau bana. Uda-uda kito yo ko. Ya. Salah seorang pelaku seni tradisi di Sumatera Barat, tu rabab. Tadi lah awak dangan rabab beliau. Tu apa tadi tu, Da? Si Kambang namonyo. Si Kambang, ya. Yang Da Pule pertamo tadi tu namonyo Tabang Sabalah, tu pembuka kan kalau dari Sanjo. Kalau itu tu kan dari dulu-dulunyo tu ado, tapi kini ko mungkin lah jarang dibawa-bawakan yang mudo-mudo kini ko, Mas. Yang kaduo tadi tu namonyo Si Kambang Datah. Cuman itu yang awak bawakan tadi. Itulah ciri khas rabab asli pesisir Sumatera. Rabab asli pesisir, ya. Sanak, kalau sanak tahu, beliau adalah anak dari maestro rabab pesisir selatan, anak dari almarhum Pidin Asmara. Uda anak yang ka bara? Anak yang katigo. Anak yang katigo. Kebetulan kini Uda yang mewarisi, Iya. Rabab ko pun rabab beliau. Ko rabab, rabab asli, beliau. Ya, rabab almarhum, asli ya? Rabab asli almarhum. Kami nio tanyo-tanyo, Da. Boleh. Awalnyo dulu Uda baraja rabab jo beliau, disuruah beliau kah, atau memang dari apo, atau baa caro Uda dulu baraja awalnyo jo beliau? Kalau masalah tahap baraja tu mungkin ado kemauan lah, yang mamakai jiwa seni dulu pertamo sakali. Karano baranam pun kami baradiak kakak ndak seluruhnyo jadi tukang rabab. Tapi ado, selain Uda ado? Tak ado, ndak ado doh. Kalau awak surang nyo. Iyo, karano awak berjiwa seni, makonyo lah awak baraja dulu. Mulainyo awak baraja dulu jo kawan-kawan karano takuik jo almarhum waktu itu. Kalau awak masih sekolah, ketek-ketek, baru anak-anak waktu itu. Awak baraja dari biola yang dari tabung oli tu. Oh, babuek dari tabang oli. Tabang oli tu. Yang pakai dawai kareta tu. Pakai bulu, apo tangkai jago. Tangkai ko dari bulu ah? Iyo, jadi dalam bak baraja tu, awak pernah mamainkan di rumah. Di sapo di almarhum ko. Nah, model tu caro mamainkan rabab yang sabananyo. Yang pasisi aslinyo model ko katonyo kan. Nah, barulah awak pengen belajar, awak putarlah kaset-kaset beliau tu kan. Macam kaset tu pernah kalau dulu Padendang Peruntungan. Ya. Macam Rantau ke Malaysia. Kalua kaset Sutan Palembang. Sutan Palembang. Gadih Basanai banyak tu, ya. Ya, Gadih Basanai tu kan lah kini-kini kan. Iya, kini-kini, ya. Kini-kini. Dari situlah mulai baraja. Jadi, karano kalau dipagurui untuk biola tu, mungkin sulik juo untuk apo kan. Kalau kini, alah mulai di apo kan, dikembangkan untuk anak-anak. Oh, lah buek model pendidikan, ya? Lah ado pendidikannyo untuk anak-anak SD, anak SMP. Lah dibuek kurikulumnyo, SD iko dulu ajanyo, SMP kelanjutannyo iko, lah model tu, yo. Di mato Daal, di mato Daal, almarhum Pirin ko bantuak a urangnyo? Kalau liau istilahnyo lah buliah dikecekkan sabagai urang tuo lah. Iya. Kalau liau tu sabagai panutan lah untuk kami sabagai seorang rabab, apalagi awak anaknyo sendiri kan. Iya, iya. Kalau di mato masyarakat tu, di mano pun awak main acara tu, kadang-kadang pun namo almarhum tu yang acok sering didanga-danga urang. Alun ado yang seperti Mandiang tu, almarhum tu lai. Berarti beliau tu seorang yang dikenali orang, baiak jiwanyo, baiak caro main rabab. Walaupun lah lahia, lah gadang seorang Alpirin Asmara, alun sabandiang. Alun bisa lah. Alun bisa. Alun ado lah yang bisa lah. Iya, iya, iya. Siapo pun yang untuk tahap kini ko, alun bisa yang mangalahkan seorang maestro. Pernah Uda jo liau samo main tu? Ndak pernah. Samo main atau? Karano awak pernah dulu model ko kecek liau kan. Salagi almarhum ko iduik, awak ndak bisa mamacik alek. Awak pun bajanji dulu jo. Iya, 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 iya. Beliau kan. Mungkin persaingan wakatu itu, zaman-zaman dulu tu mungkin agak barek model tu. Dulu main ado persaingannyo. Ado persaingannyo. Kalau macam-macam dulu tu kan macam-macam pakai ilmu lah, iya, itu, segala macam kan. Kok suaro yang diputuih, kok tali biola yang diputuih. Kalau kini dah? Kalau kini, alhamdulillah. Ndak ado lah, ya. Kalau kini kan zaman alah batuka. Iya, iya, iya. Urang pun kini ko suko tu memang sukonyo yang nyo caliak. Pernah Uda dulu pai jo liau mancaliaknyo, mama? Pai mamantau mancaliak beliau babiola pernah. Pernah, ka dalam acara. Dulu pernah dulu maambiak kaset Gadih Basanai tu. Kan awak sendiri yang untuk manyuting gambar visual itu. Visual. Jadi awak yang datang ka alek, awak yang datang ka lapangan, awak lah enak satu-satunyo. Makonyo di situ lah belajar. Oh, model ko caronyo tu. Model tu liau aponyo. Jadi salamonyo iduiknyo ndak buliah dek nyo dah, yo. Jan ndak buliah dah, yo. Tapi ko alat liau bana ko dah, yo? Alat liau bana. Itu ado cincin liau ciek, nah, yang awak pakai selalu tu untuk barabab. Kebetulan tadi awak lalok kan, awak. Iya, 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 iya. Berarti memang Uda pakai atribut liau, iya, atribut sadonyo kini, yo? Tando-tando biola liau, urang tahu seluruhnyo, di urang apo yang tahu ko. Biola liau pacah di belakang. Oh, ko pacah ko yo, batumbok jo dama, yo, yo, yo. Ko pernah dulu ado caritonyo ko. Sampai barabab, sampai di baenyo di apo, di tangkai baduak tu. Oh, tangkai baduak, yo, kan pacah ko yo. Tu. Ko awak tempel, awak pabarui dek, awak ambiak kan. Jadi macam label-label. Lah pusako tu ko yo. Banda pusako ko. Pusako ko. Maha ko kalau dijua urang kini ka pasar. Kalau dimintak urang kebudayaan dulu, iko ko di apo kan, di apo namonyo kan? Di bingkai. Di bingkai, dimasukkan lah jadi apo? Di museum. Di museum kan. Oh, ndak bisa. Ndak, oh, namo. Karano awak karajo ko. Iya, iya, iya. Ambo manaruian nak liau. Awak manaruikan. Liau ndak di museuman doh. Liau tetap harus tetap iduik. Bukan manaruikan tu ajo doh. Iya. Alah, paruik barerok siko. Tu sanak kok, apo, kok ado sanak ka maundang, apo, nak maundang liau baralek dah. Beko kami cantuman di bawah di deskripsi, nomor HP yang bisa dihubungi, nomor HP Uda, Da Al lah, acok lah sampai ka Malaysia, sampai ka Jakarta. Iyo, ka Lampung bagai, ka Jakarta, ka Natuna pun pernah. Yang paling berkesan dek Uda pai-pai jauah tu, ado ndak carito yang berkesan atau? Oh, banyak. Kalau carito yang berkesan tu banyak. Kadang-kadang kan awak, kalau seorang di, urang kampuang kan namonyo mungkin yang menghargai awak tu dak sabapo, mungkin raso perasaan awak di kampuang. Iya, iya. Tapi setelah awak turun ke lapangan, itu tu ke daerah-daerah lain tu, awak disambut macam artis. Iya, iya. Itu yang istimewanyo awak. Kadang-kadang awak sorang baduo datangnyo, oto pun limo mananti awak. Bukan carito, yo. Iya, iya, iya. Gurau-gurau, kan. Iyalah, iya. Model itu, itu yang raso spesialnyo jo awak. Kadang-kadang di tampek awak tu pun disediokan macam hotel lah, Padahal awak urang Basek, bilo lah awak ko marasokan yang seperti itu. Karano biola ko juo lah. Iya, iya, iya. Di siko dapeknyo lah, ya. Iyo, raso artis lo awak, ya. Diharagoi urang kan itu labiahnyo. Itulah yang raso kenangan. Apo dah pasan almarhum, ado ndak yang ingek tentang pasan almarhum? Mungkin ado lah pasan ka seorang anak. Iya, iya. Sabagai awak mungkin lah karajo awak ka iko nantinyo, pasan baliau model itu aja. Kalau kito iduik untuk mamajik rabab, jago kesopanan, pandai bergaul. Iya. Cuman itu pasan. Itu yang beliau terapkan mungkin samaso iduiknyo tu, ya. Itu samaso iduik. Sampai beliau jangan cari masalah. Sagadang itu, sampai sagadang itu. Itu yang beliau lakukan, mana, nak? Karano iko ko tradisi. Iya, iya. Jan sakali-sakali kito mambuek yang indak elok perilaku awak di dalam alek urang. Dulu beliau, ya, tampaknyo baraja ka almarhum kecek. Iya, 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 memang tahu, tahu, tahu. Pak, pasti yang tinggal di Padang, kan? Dulu beliau mancaliakan kartu Hirpes, ndak salah tu, Hirpes, Hirpes, Himpunan Rabab Pesisir Selatan. Kini masih ado atau lah? Kalau kini Hirpes tu lah kami buka kini ko, istilahnyo jo apo namonyo, kami perbaharui dengan tidak menukar dengan kato rabab tadi tu, dengan HSB, Himpunan Rabab Pesisir Selatan se-Sumatera Barat. Se-Sumatera Barat. Oh, berarti jadi lah tambahnya HSB. Babaok sa-Sumatera Barat kini, tapi ya, dengan dasar Hirpes tu dulu kami ambil akta notarisnya. Tetap dasarnya dari yang dibuat dari almarhum. Iya, iya, iya. Karena Hirpes dulu almarhum yang mendirikan, kalau ndak salah. Lah dapek WPTB dulu samaso Apak Indra Joni dulu jadi bupati. Pak Indra Joni jadi bupati. Lah masuk WPCB dah, ya? WPCB. Iya, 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 iya. Itu iya tu. Berarti lai pemerhatian pemerintah terhadap rabab lah, ya, alhamdulillah. Sampai dibuek ni tugu gadang lah, masuk Painan tu. Macam ko dulu gambar beliau tu, kiro ndak ado kan? Macam ko Bukik Putiah memang iyo. Foto beliau tu. Gambar beliau. Memang foto Pirin Asmara tu, ya? Pernah maliek dulu di korannyo Indonesia 1. Itu tu di Bukik Putiah tu tando jasa seorang maestro. Oh, iya, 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 iya. Bukik Putiah didirikan. Berarti yang di Bukik Putiah itu memang didedikasikan dek Pak Indra Joni untuk almarhum Pirin Asmara, ya, dibueknyo. Bisa pun besok ado, masih ado di Facebook awak keterangan itu tu, di Indonesia 1 tu, besok bisa awak kirim. Iya, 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 iya. Tando bukti itu tu kan tu. Dulu pun awak sendiri ragu. Nah. Iko ko apo ko gaek awak ko, apo ko seorang tukang rabab ajo didirikan. Iya, iya. Untuk tugu sekedar tampek rabab. Namo beliau ado di bawah. Ado, ya, memang, berarti memang tugu tu dibuek untuk beliau berarti, ya, untuk mengenang beliau. Tapi di situ dak ado namo doh. Cuman di Indonesia 1 tu kan ado namo beliau. Ado namo beliau di situ dibueknyo. Ado di Indonesia 1 tu. Kalau di Facebook bisa ado, bisa dicaliak. Itu bentuk dedikasi pemerintah untuk beliau, ya, untuk almarhum. Tapi kalau beritanya ndak ado doh. Sampai patang pun diangkek jadi maestro rabab, kan? Iya. Tu yang di Dinas Kebudayaan patang, ya? Dinas Kebudayaan. Yang sampai kini lun tarimo yo, apo yo, leh? Lun tarimo dana. Keceknyo ado. Ado dijanjikan dulu berupo dana, yo. Awak tunggu lah, mungkin lah termasuk 3 tahun labiah. Sampai kini dari urang kebudayaan lun ado lah yang Kebudayaan ado dari kebudayaan, ya, non. Ndak masalah itu, wak jujur-jujur saja, kan? Iya, jujur saja. Ya, tapi dijanjikan, awak kan, urang awam ko kan mandanga kato urang. Iya, iya, mandanga janji tu. Mandanga janji tu. Inyo dek bajanji. Dek bajanji. Kecuali misalnyo mungkin keceknyo patang, ndak elok lah tu kan. Ko bajanjinyo ado dana pembinaan kan itu. Nah, yo. Dimintaknyo nomor rekening awak diagiah kan, nyato-nyato sampai kini ndak ado. Lun ado masuak lah yo sampai kini. Mungkin lupo. Tapi dak. Ya, mungkin lupo. Dan yang jaleh, kini kito babangganyo. Iyo, awak raso bangganyo dapek istilahnyo dari seorang apo tu kan dianugerahkan. Heeh, dianugerahkan seorang maestro. Maestro pakai piagam dia kan. Awak seorang anak bangga lah. Iya, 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 iya. Bangga. Bangga apak masuk apo ya. Iko dah. Salamo patang kan pandemi tu. Pandemi corona tu. Salamo tu baa keadaan, ya, seniman rabab lah istilahnyo mancari pitih dari hiburan, rami-rami, kan, dak buliah rami, dak buliah andek dah. Kalau kami sabagai tukang rabab, yo, kecek-kecek tadi, kalau dak pandai iduik di kampuang, kalau dari pemerintah ndak ado tanggapan. Ndak ado bantuan. Ndak ado bantuan. Kalau, padahal yang pandemi kapatang tu, yang kanai nomor satu bana kami seni. Sebab kami, iduik kami di lapangan, di narami. Iya, iya, iya. Barami-rami bana. Barami ndak buliah dah. Barami ndak bisa. Jadi kalau ndak pandai kami doh, istilahnyo ka ladang atau ka lauik atau batukang bagai, jadi budak urang lah tu. Iya, iya, iya. Ndak ka makan anak bini kami doh. Sempat dah patang apo tu? Oh, sempat lah. Karajo, sempat lah karajo ka lauik, mamukek, mamukek patang. Karano awak iduik kan, karano ndak diperhatikan dari kebudayaan ko, dari pemerintahan ko, ndak ado kami. Kami tukang rabab ko, ni jaleh pribadi. Ha, yang awak pribadi, jadi kawan-kawan pun awak tanyo pun ndak ado. Iya, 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 iya. Ha, banyak yang model tu. Jadi pandemi patang lah kami lah urang Selaindi yang paling nomor satu yang marasoan dampaknyo, ya. Mungkin ado yang lain mungkin yang parah, lebih parah, ya. Ndak tahu ado kan. Iya, samo tu urang tukang orgen kan marasoan itu. Ah, iya. Tapi kami Seni lah pokoknyo, selaku anak Seni. Seniman, ya. Ah, seniman itu yang iduiknyo dari urang banyak, gitu. Iyo, karano kami jo Seni tahu iduiknyo. Iya. Ah, kalau urang yang ka sawah atau ka lawik tu inyo lah biaso. Ah, kami yang jo Seni ko, Pak, maksud kami. Iya. Harusnyo patang pemerintah mamikian itu, ya. Ndak sekedar mambuek maestro-maestro sajo, ah. Iya, tapi namonyo awak urang ketek, urang apo, ndak ka barani awak mangecek banyak macam-macam lah, kawan. Tapi kan ndak masalah itu lah. Itu kan isi hati, Wak. Ah, iya. Halo. Cuma manyampaikan. Iya, isi hati, Wak, iya. Ah, apo dah? Karya Uda kini ado ndak Uda mambuek kaba surang? Ah, mambuek kaba balun lai. Ah, istilahnyo, apo namonyo tu? Kalau awak mambuek kaset alah. Mambuek kaset awak macam Dendang Tembak Selang, Kalawi, Ujan Paneh Kalawi, tu Dendang Kabak Ubi, tu macam kaset tahun sabalik namonyo. Oh, berarti masih semacam dendang-dendang, ya? Ah, dendang-dendang yang ado, ya, tu kaset tahun sabalik. Iya, iya, iya. Ah, kini kan banyaknyo kan tradisi rabab pasisia ko kan lah dicampur samo orgen. Jadi, urang tu manuik kaset tu, tak orgen ko lah mangko lah badiri samo rabab kini ko. Jadi, di mano pun rabab apo ko, rabab pasisia memang badiri juo. Tapi lah dicampur jo musik lain. Uda pernah main pakai orgen? Pernah main. Karano awak maikut tradisi, kalau indak awak ikut itu, indak dapek, indak dapek job panggilan awak, iya, iya. Tapi banyak awak manual biaso, rabab pasisia aslinyo awak. Ah, yang Uda rasoan bedanyo Uda baorgen ko jo biaso? Kalau nan awak seorang pamain rabab, nan awak rasoan, istilahnyo kan samo je. Ndak risih ado dek misalnyo biaso awak baju. Ah, tantu iyo lah agak risih lah, agak babeda lah. Iyo, tapi lah tuntutan apo, eh? Istilahnyo awak paling-paling mamikirkan penonton, penonton yang tradisi salamo itu kan banyak yang tuo. Iya, iya. Yang kanyo simak kan dendang awak atau kaba, kaba, iya. Nah, kini ko indak lai, yang mudo-mudo banyak yang bajoget-joget. Karano lah manuik acara yang model itu. Karena mereka ngaja orgennyo, yo. Ngaja musik tribun. Bukan awak membatalkan orgen. Iya, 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 iya. Tapi kan tetap sisi tradisinyo udah masuk ni di sinan. Iya, masuk. Tetap awak jago, baru apo ko, yo. Tapi ndak acok dah main apo tu, Kak? Main orgen ndak acok main orgen. Memang ndak acok. Ada beberapa tu yang perabot pesisir ndak salah. Ah, iya, macam orgen taruih nyo. Orgen yang macam harus main di pentas gitu. Cyril Kelana tu kan. Cyril Kelana aja orgen gitu. Iya. Ndak orgen jobnyo. Ya, karena orang sukonyo itu ada tu. Itulah, apo tu dah, kaba tu kan kena almarhum kan terkenalnyo itu, kekuatannyo di situ. Iya, kekuatannyo. Kaba-kaba dia, Sutan Palembang tu tahu urang tu, mungkin se-Asia Tenggara mungkin, Mak. Ah, mungkin, mungkin. Kalau Sutan Palembang sampai manangih-nangih urang tu danga tu kan. Wak Gadih Basanai, yang Gadih Basanai lah wak tonton full tu, karena dulu wak pernah maambiaknyo untuk jadi naskah teater. Iya, iya. Tanpa wak, wak memang ndak pernah mangecek ka almarhum jugo. Dulu mah harusnyo wak kanai royalti tu. Tapi waktu tu revitalisasi namonyo. Revitalisasi tu maksudnyo marubah konstruksinyo. Iya, iya, iya. Wak maambiak batangnyo cinta Alia Maik ko ka Gadih, ya. Iya, iya. Batang itunyo yang diambiak. Tapi fokusnyo ka teater dulu, main drama. Nah, mangke 2000 sano tu, 2000. Kalau tahu ada dua tuntutan, ya. Iya, iya, iya. Dituntut je, Pak. Ah, itulah dah. Makasih banyak kami, ya, jadi lai diterimo elok di siko, mudah-mudahan, sanak, jan lupo subscribe jo channel beliau, Alpirin Asmara, channel YouTube-nyo. Di situ jo banyak beliau main acara-acara di acara-acara aleknyo, ya. Mudah-mudahan ke depan channel tu di, apo, diurus secara serius dah, dah. Insya Allah, mudah-mudahan. Karena itu jugo raso kami jugo bisa, apo, mandapek penghasilan tambahan dari situ bisa, yo, Mak. Iyolah. Ah, ya, yang ko yang terakhir. Pasan Daal, pasan Daal untuk kawan-kawan samo seniman atau penikmat seni tradisi ko. Oh, pasan ka kawan-kawan, untuk samo pemain rabab pesisir selatan lah tu. Iya, iya. Pasan awak ka kawan ndak lah banyak bana doh. Cuman kalau dapek, kito sabagai seniman ko, berbuat baiklah samo masyarakat yang banyak. Dan jagolah perilaku kito sabagai seorang seniman. Jagolah budaya awak sabagai seniman. Itu pasan awak ka kawan-kawan. Yo, kok ado alek urang yang diambiak beko ndak dituruik, kalau ndak sakik, ndak mati, tolong alek urang dituruik. Sikap. Sikap, iyo, karano itu akan mengecewakan masyarakat yang banyak. Iya, iya, iya. Itu manyangkuik sabananyo ndak inyo yang ka kanai doh. Omongan yang lain. Jadi yang lain banyak kanai. Itu kan karano perbuatan seseorang tu, tukang rabab, ya jadi tukang rabab. Yang lain banyak salah. Jadinyo yang kanai. Yang salah. Ndak inyo doh tukang rababnyo yang. Itulah pasan awak. Iya, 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 iya. Lain, lain, sampai itu. Itulah sanak. Makasih banyak, Da Al. Lah namuah maota jo kami ko acara Maota Lamak, namo Maota Lamak tu, Pak, jo. Bilo-bilo kami main ka siko liak, awak cari, apo agenda yang mangulik almarhum bana lai. Iya, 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 iya. Baa sih almarhum ko samaso iduiknyo, aponyo bisuak, Pak, apo liak. Makasih banyak, Da Al. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.